Hi, it's Edison. It's DC and hydrate. Welcome to Femmes React. We are here to watch Be My Favorite episode 5. The continuation from last week is that Kawi was like, bro, you gotta tell Pear the truth. In his drunken state, in a moment of abnormal clarity, he made a good point in which that, yes, Pear should be let down. And, I think Kawi was thinking about her and caring about her, but he did make the point that creating distance from, what's his face? Dan. The way that he's creating... We'll get everyone to call him Dan. No. The way that he's creating distance from Dan is I think a bit more less elegant than what Dan is doing himself. So maybe he'll have that moment of self-reflection and be like, I should also be honest about where we are at, because the way that he's like pushing him away in like cruel ways is not cute. But yeah, we'll see what growth is in store for our participants. He went to the future and then went back, and he only got like 1,000 baht out instead of like, I would have gotten like buku rich or whatever, but that would have like messed with the timeline. He doesn't have enough self-realization that, hey, you know what? I should be taking this thing too. Or he can just like think about it and just be like, he's a nice person. Not to push him out my life totally, but he's still a good friend to be around. If you want friendship, offer him that at least. All right, let's get Be My Favorite. มึงเลิกปล่อยเบอร์ความรู้สึกของตัวเองสักทีก่อนที่จะมีคนอื่นเขาเดือดร้อนกับมึงมากกว่านี้แพรเราไม่เคยคิดกับแพรเกินเพื่อนเลยอะ Maybe that's why I didn't like that moment, because I couldn't put my finger on it, but it was like, Kobe, you don't have a high horse to preach to others about rejecting people or morals or whatever. So I wonder if Thai people have really good memory when it comes to last names, because I cannot remember any of these. Yeah. Just because you get used to names that you're socialized to. I have a hard time remembering first names. What's his name? Who's Dan again? What's his name? Hussein. Hussein, yes. You can swallow your food. ไปคุยกับกูหน่อย No one has any socks on. ลองคิดมาแล้วนะ มันอาจจะจริงอย่างที่มึงพูดอะที่กูไม่ยอมทำตัวชัดเจนกับความสัมพันธ์นั่นกับแพรแล้วก็กับคนอื่นด้วย Oh. Well, he shouldn't have socks on with those sandals, เป็นเพราะกลัว Birkenstocks. ไม่ใช่แค่กลัวเผลอทำร้ายคนอื่นแต่กูกลัวอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะมึงได้คุยกับแพรหรือยังกูบอกเขาไปแล้วกูไม่ได้คิดอะไรเขาแล้วมึงอะมึงชอบแพรจริงเหรอ Oh, that wasn't really a confession. Wait, what? You have a time travel journal? ขอบคุณการย้อนเวลาที่ทำให้ผมได้กลับมาเขียนอะไรอีกครั้งหลังจากทิ้งไปนานหลายปีถึงจุดประสงค์แรกของมันจะแค่เอาไว้เพื่อบันทึก
เกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้แต่เอาเข้าจริงการได้กลับมาทำในสิ่งที่เราทิ้งมันไปนานก็เติมใจได้อยู่เหมือนกันตอนแรกที่ย้อนเวลาได้ใหม่ๆผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่คนเคยใช้ชีวิตมาแล้ว1 รอบอย่างผมจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีเลขนี้ไหมแต่เอาเข้าจริงถึงจะได้พลังอำนาจพิเศษมากแค่ไหนเหมือนเคยมีนะเฮ้ยเลขนี้เลย แต่มันหมดไปแล้วนะสิแต่ก็ใช่ว่าผมจะเปลี่ยนได้ทุกอย่างokay. So fate is still interrupting him. That's okay. You can just invest in I don't know, whatever's popular now. Bitcoin. Well, he needs the money back then, actually. เราเห็น Okay. บอกว่าอยากอ่านเรามีพอดีเลยก็เลยเอามาให้ส่วนเรื่องปีแสงก็คงเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วมั้งสิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นการห้ามใจตัวเองมีหลายครั้งที่ผมอยากจะไปดูผลลัพธ์ว่าชีวิตของผมต่อไปมันจะดีขึ้นมาบ้างไหม How long has it been? แต่เพื่อไม่ให้พลังของลูกแก้วดนตรีเสื่อมไปก่อนเวลาอันควรผมจะไม่กลับไปเช็คอนาคตเด็ดขาดจนกว่าผมจะทำเป้าหมายทุกข้อสำเร็จมึงจะเครียดทำไมเนี่ยตอนนี้แพรเขาคบกับมึงแล้วไม่ใช่หรอยังไม่ได้คบก็แค่คุยอ่ะแล้วทำไมเขามีแบบสัญญาณบอกว่าเขาจะเทมึงอะก็ไม่มีแต่กูก็แค่อยากจะดีพอสำหรับเขาอ่ะส่วนกูแม่งกูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ากูจะไปทางไหนดีเนี่ยไอ้กวิกูถามมึงจริงๆนะมึงจะเครียดกับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงทำไมวะแต่อนาคตมันก็มาเร็วกว่าที่คิดนะเว้ยมึงเชื่อกูดิที่กูทำทุกวันเนี้ยกูแค่คาดหวังอยากให้ชีวิตกูดีขึ้นมาบ้างอ่ะไม่งั้นแม่งก็ดิ่งลงเหวเหมือนเดิมอ่ะหรือว่ากูไปสมัครตัวแทนนักศึกษาดีป่ะเฮ้ยมึงลองคิดดูดีๆดิถ้าคนอย่างกูนะจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้กูว่ากูต้องเจอจุด turning point ว่ะซึ่งไม่ต้องใหญ่พอที่จะทำให้กูเกิดจุดเปลี่ยนสมมตินะมึงถ้ากูได้เป็นตัวแทนนักศึกษาถ้าอนาคตข้างหน้ากูมันจะไม่ดีขึ้นก็ให้แม่งรู้ไปสิวะตามใจมึงท่าน His friend is just through with him. He's just like, okay. มันจะไปยากอะไรวะ My school president. Let's go. That's why I'm sometimes whenever I'm just like, if that's what you want to do. ความสามารถพิเศษทำไมคนเราต้องมีความสามารถพิเศษกันด้วยเนี่ยนี่แหละครับ I can time travel. เดี๋ยวผมจะทำให้มันเข้าไปอยู่ข้างในมันไม่มีอะไรนะ Why is he hanging out with those guys? We just saw you do that. Wait, how did that work? What? I couldn't catch how that worked. Oh, okay. The rings aren't like กูก็แค่อยากลองดู all the way closed, and he had his hand over the and as he did it, like you could see him. I wish I cared enough to go back and watch it. ตำแหน่งมันอาจจะดูเขินๆน่ะแต่มันก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกมึงไม่ต้องเป็นตัวฮาต่อหน้าทุกคนอย่างแง่ Why is he hanging out with these guys? The lightness. They probably just invited him. Like these people are objectively bad. At least especially him. ฉันไม่คิดลงไหล
Oh, you want to be a singer? ใจที่มีแต่เงาก็เงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน Okay, I need people to come up with like other talents in BL besides singing. I mean, Pasang's a DJ, so DJ Dan. Spend it on the ones and two. oh no, is baby DJ Dan afraid to be publicly queer? How are you feeling tonight? You're feeling gay. Oh, what? I lie. Wait, this is a queer bar, right? He's not sure, he wants to go in, but he's too afraid. Oh. Is that horror or is that romance? What does it say? Why not both? Romance is a little scary. No thanks. I know. เพิ่งตีพิมพ์เสร็จ Oh, he published a book in uni. กูไม่ลืมหรอกนะเว้ย ว่ามึงคือคนที่ตามอ่านมาตั้งแต่ในเว็บ ถึงจะด่าว่ากูเขียนหัวทุกตอนก็เถอะ ขาโต๊ะกูไม่เท่ากันพอดี กูจะได้เอาหนังสือมึงอย่าไปลอง แพรเอาไปเล่มมึงดิ พอดีว่าสำนักพิมพ์ให้มาเยอะอะ แล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปแจกใครละ ว่างก็ลองอ่านดูดิ Oh, Wow. cool. ไม่ค่อยอ่านนิยายแนวนี้เท่าไหร่อ่ะ แต่เดี๋ยวเราลองอ่านดูก็ได้ เก่งมาก แต่ถ้าอ่านแล้วมันไม่ใช่แนวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ย ว่าไงวะนี่เป็นคัพเปอร์ฟิล Really? Katie, stop hanging out with the me girls. ไปสมัครตัวแทนนักศึกษามาเหรอ เราก็แค่อยากลองดูอะ ดีแล้วแหละ ลองดูก็ไม่ให้เสียหายเลยเนาะ Whoa. นะครับไม่มีอะไรนะครับ You have swifter hands. ทำไมมันยากอย่างนี้วะ Oh god. Sleight of hand. That's all the magic is. Also, misdirection. Because while they have it, you go, look over there. รอแพ้เวิร์กช็อปบุคลิกอยู่ I'm not invested in this magic thing. No one's supposed to be invested in the magic thing. Oh, you were so close, baby. กูไม่รู้กูจะกรอกอะไรในใบสมัครไง เอาจริงๆนุ้ยเขาไม่มานั่งอ่านหรอกมึงจะกรอกอะไรมึงก็กรอกไปเถอะพับจรวดห่อลิ้นผิวปากอะไรก็ได้ไม่เห็นต้องคิดมากเลย มึงก็พูดได้ดิ มึงมันพรีวิเลจไง มึงจะกรอกอะไรสุดท้ายรุ่นพี่เขาก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอก I'm good at yelling at สู้ Dan. กูแม่งต้องเก่งอะไรจริงๆสักอย่างนึงอะอะไรอย่างเงี้ย Also, you're learning like one magic trick. ก็มันไม่มีไง มีดิกูจำได้ว่าวันที่สัมภาษณ์เข้าคณะกับรุ่นพี่วันนั้นอะ มึงหยุดเลย ไม่ต้องพูด กูลืมไปหมดแล้ว อ้าว อยู่ด้วยกันพอดีเลย ไปกินข้าวด้วยกันไหม You're good at ไป eating. ก่อนนะแพรมีธุระ You actually can be a championship eater. Yes. Focus on that. มึงจะยังไงเนี่ย มึงจะพูดไม่พูด เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละกูรำคาญ I'm really good at overthinking. กูไม่รู้กูจะทำยังไงคนที่มันแอบชอบกู I don't know if it's a talent, but บอกกูมาก่อนว่าใคร ไม่งั้นไม่คุย โอ้ยแม็ก มึงก็บอกเขาไปดิว่ามึงไม่ได้ชอบเขาอะ
That's what you said to Hussein. Listen to Max. ก็ไม่ได้อ่ะ มันยังไม่มาพูดกูตรงๆเลยมันชอบกูอ่ะ That's true. แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาชอบมึง That's also true. เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกันน่ะเพื่อนผู้ชายที่ไหนวะ แม่งมาเดินตามกูต้อยๆแบบเนี้ย Girl. เชี่ยนี่กูพูดไปแล้วใช่ไหมว่าคนที่มาชอบกูเป็นผู้ชายอ่ะ Oh, so you don't like him because he's a guy? ช่างอะแต่เท่าที่กูฟังมาเนี่ยนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาหรอก You're the problem. มึงล้วนๆเลย That's what I've been saying the whole time. I think I said that the last episode. Oh my god, it's me. What am I doing there? Yes, work at me. Girl, I'm not dancing in a sweater though. Yes. Is this Max? It's Max, right? I can tell. Yeah. Oh? Is this a love triangle? มึงปีแสงใช่ปะ Oh. Oh no, because he Uh-oh. recognized him from uni. Right. Ooh. A graphic novel. The graphic novel of 1984? Wow. อะไรกับกูอยู่วะเนี่ย Girl, I don't know. ถ้ามันยากมากแล้วมึงไม่ถนัดอ่ะทำไมมึงไม่โชว์ในสิ่งที่มึงถนัดวะ ผมชอบแต่งเพลงครับ Oh. เฮ้ย เจ๋งว่ะ ไหน ลองร้องเพลงที่แต่งให้ฟังหน่อยดิ ร้องเลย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  โอเคครับ Oh. Okay, wow. Peer pressure. Like on the spot, I have nothing to like warm up. I really do. And no. Take my hand.จากคนที่น่าเบื่อจากคนที่ไม่สดใส I write love songs. I don't actually sing them. Like I'm a writer, เป็นคน producer. ยิ้มง่าย เฮ้ย เสียงยุงกูวะเนี่ย เฮ้ย อย่าแซวเพื่อนเฮ้ย น้องบทกวีร้องต่อเลยค่ะ Oh my God. ผมแต่งไว้ประมาณเนี้ยครับ ในวันที่เราค้นพบว่า เราก็แค่คนตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรอย่างที่คิด ผมก็แอบหวังว่าโลกน่าจะใจดีกับเราให้มากกว่านี้ อย่างน้อย เราจะได้มีความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ใจเราหวังมากขึ้นอีกสักนิด ก็มึงเคยบอกกูเองไม่ใช่หรอ ว่ามึงพยายามทำให้ทุกคนเปิดใจให้มึงอะทั้งแพรไหม พ่อมึง รวมไปถึงกูด้วย ทุกคนต้องให้โอกาสมึงหมดแต่มึงลองคิดดูนะ พอถึงตามึงบ้างนะแค่มึงเสือกไปรู้ความในใจของคนอื่นว่าเขาอาจจะชอบมึง แต่มึงก็ดันมีกำแพงใส่เขาซะงั้น ทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ยนะ Not Max being the queer mentor to two people. Like, Right? let's get Or you. queer mentor for one, love interest for the other. He's definitely queer mentoring everybody. Lol. ตื่นเต้นนะ วันนี้มีคันเลือกตัวแทนนี่ ไม่ไปคันแล้วเหรอ ไปดิ เรารอกวีอยู่อ่ะ งั้นกูล้างนะ ขอยได้ thank you
แพร What do you want? แพรได้อ่านงานของเรายังอ่ะ ยังเลยอ่ะ เราไม่ค่อยมีเวลา อ่ะ เซ็นให้หน่อย Girl, you can do better. พูดเล่นกับแกไปหน่อย You can do better than this. แต่จริงๆอ่ะ This is not going a direction. Come on. ท่าทางกูดูเป็นคนต้องการกำลังใจเหรอ ใครๆเนี่ยก็ต้องการกำลังใจทั้งนั้นแหละมึง และเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ใช่ของที่ต้นทุนสูงเลยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเราไม่ให้กันยากขึ้นทุกที No. Oh my god. No. Side character who I don't even remember your name. You could do better than this. I know, girl. I love pour over coffees. Actually, that's how I make it every morning. กูแค่อยากลองเข้าไปดูเฉยๆอะ Lol. เข้าไปแป๊บเดียว กูก็ออกมา มึงไม่ได้จะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครใช่ปะ แล้วทำไมกูต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วย ทั้งที่เพื่อนในคณะกูยังแทบไม่คุยเลย มึงกลัวอะไรเนี่ย เปล่าเว้ย กูไม่ได้กลัว กูแค่ไม่อยากให้มึงเข้าใจผิดอะ เข้าใจผิดเรื่อง Well, what? คือ เอาจริงๆนะ ตอนนี้โลกแม่งก็ยังมีสงคราม การเมืองก็คนโดนจับขังคุกเพราะว่าแสดงความคิดเห็นน้ำแข็งขั้วโลกก็กำลังจะละลาย คนแม่งยังเสือกฆ่ากันตายเพราะชาติพันธุ์ศาสนาอีก แล้วมึงเป็นใครวะ มึงสำคัญมาจากไหน มึงจะไปไหนหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยทำไมมึงต้องมาคิดว่าคนอื่นจะมาสนใจเรื่องของมึงด้วย Wait, is that the advice you should be giving? I don't know if I would give that. จริงอะ Like, ก็แค่เรื่องของกู กูไม่ได้สำคัญอะไรหรอก you think like the paparazzi are following you around? So just live your life. I don't know. I mean, personally, I would never belittle somebody if they were afraid to come out. I feel like those feelings are valid no matter your circumstances. So It was about Max saying something and talking about him. Oh. Like he is the topic of he is a conversation. He is like, he doesn't want him to get out that people got the wrong idea and that people are always talking about him. Like Max would say something about it's like, who the fuck is you? Okay, I don't even talk to people. Yeah, but that's Max's mindset. If it was somebody else who is a gossip person, like people love gossip more than current affairs. So Max is over it. Like Max is just over both of these bitches. Max is like, I'm meant to be studying overseas. What happened to that plot line? Right. I thought he was like leaving. Like I'm supposed to be leaving. At least says sorry. กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูแค่เผลอรำคาญเสียงมึงอ่ะ I'm irritated by all your dumbass stuff. ซึ่งกูผิดเว้ย กูไม่ควรรีบตัดสินมึงก่อน Oh, I love a person who admits they're wrong. มึงมีอะไรอยากจะบอกกูอยู่อ่ะ มึงก็บอกได้นะ ถึงเราจะไม่ได้สนิทกันอ่ะ แต่กูก็ฟังมึงได้ Girl, that's all you're here for, Max. คือจริงๆ เรื่องที่กูไปที่นั่นเมื่อคืนอะ Right? กูแค่พยายามจะหาคำตอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น Queer happens to all some of us. Yeah, it happens. แล้วมึงได้ปะล่ะ Yeah. ถ้ามึงอยากจะหาคำตอบอะมึงไม่จำเป็นต้องเอาตัวมึงไปอยู่ที่ไหนเว้ย Right? You can just Google stuff. Is singing really a good talent for a student representative? Like, Baby, where are your rings? สู้นะมึง รบกวนปิดโทรศัพท์ก่อนนะ they said โทษทีครับ ขอโทษครับ break a leg. They offers your encouragement. ไม่ What? เห็นเขียนความสามารถ Oh, it's พิเศษ because อะไร whatchamacallit? มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ
ปกติเวลาว่างๆผมชอบแต่งเพลงครับ งั้นขอฟังหน่อยสิ No. I write songs, don't sing them. I write songs, not tragedies. Yeah. จากคนที่น่าเบื่อ จากคนที่ไม่สดใส กลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย พลังในทุกวัน ถูกเติมด้วยรอยยิ้มของใคร ใครคนนั้นก็คือคุณ Girl, I am not finished. How did you think? What? I'm not even done. That was like halfway. What the hell? โลกมันก็แค่ดาว They were like, okay, You're done. You're done. that's ไม่ enough. หรอก We're done here. That's good enough. มันหน้าที่ของเรากันเองต่างหาก Like, ที่ต้องใจดีกับคนอื่น หรืออย่างน้อยที่สุด เราเองเนี่ยแหละ ที่ต้องใจดีกับตัวเอง Oh my god. Can we learn คน kindness? ที่พี่เพิ่งประกาศชื่อไป โอ้ คือผ่านเข้ารอบนะคะ ให้อยู่ก่อน ส่วนคนที่ไม่ได้ถูกเรียกชื่อ กลับได้เลยค่ะ No, what if I want to ทำดี stay? แล้วนะคะ What if I want ข to อบคุณนะคะ stay in this room? กัน you know what? แพ้ยินดีด้วยนะ Oh. กวิโอเคไหม เฮ้ย โอเคดิ มีคนผ่านก็ต้องมีคนไม่ผ่านแหละ มาเจอกันหน่อย ดาดฟ้าตึกคณะเรา Wait. Why is he so excited to see Pasang? What happened? But I think where it's going to be, and then Pasing says, I'm going out with Max. What? Now he has to do battle with Max. Why did he leave his bag? What is he doing? ให้มันดีกว่านี้ ให้ทุกนาทีมีความหมายเธอได้ย้อนเวลากลับไป So he has to fight Max for Pasing's heart. And Max is the final boss of Queerness. Did I miss something? Why is he running to Pasang? Just like calmly walk. ที่กูเคยบอกมึงว่า อยากให้มึงทำตัวปกติอะจริงๆแล้วคือกูเองนี่แหละ ที่ทำตัวไม่ปกติอะขอโทษนะ กวิ กูเองก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงๆเหมือนกัน ซึ่งกูก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนอะแต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว มึงพูดออกมาเถอะ The confession or something else? ถ้ามันจะทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้น กูฟังได้ แล้วกูสัญญาว่ากูจะไม่ใจร้ายกับมึงอีกแล้ว กูชอบมึง So Kawi learned how to be nice. That's nice. Nice for กู him. ก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงๆเหมือนกัน แล้วกูก็เข้าใจนะ ถ้ามึงจะตีตัวออกห่าง แล้วไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับกูอีก Well, that did change because in the future it didn't happen till he was his wedding day.
Now it's แต่กู happening. ก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะต่อให้กูรู้ว่ายังไงมึงก็ต้องปฏิเสธกูก็อยากพูดออกไปอยู่ดี At least it happened now, yeah. Then instead of the future. โทษนะ I'm sorry for what? มึงไม่ต้องขอโทษกูหรอก Right? Also, why be sorry? Because I am amazing. Of course you're gonna like me. Are you speaking for yourself or Kawhi? Like, มึงรู้ไหม อะไรที่มันโคตรแย่ Maybe คือ fuck. การที่เราชอบใครสักคน แต่เราไม่ยอมพูดออกไปต่างหากกูขอบคุณมึงมากนะ ที่ยอมมาพูดกับกูตรงๆ แต่มึงก็รู้อยู่แล้ว ว่ากูคงตอบรับมึงไม่ได้ แต่กูยังเป็นเพื่อนกับมึงได้นะ ถ้ามึงโอเค okay. โอเคดิ Of course you are. You're rich, you're handsome, you have a DJing gig. Just get back out there. Talk to Max a bit more. See what happens there. Right? Max is a cutie. เมื่อก่อนผมคิดว่าสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดในชีวิต คือปาฏิหาริย์ Oh, miracles are great. I love a แท้ miracle. ที่จริงแล้ว สิ่งที่จำเป็นกว่า Oh, คือโอกาส Ready as can be. โอกาสที่จะได้ตระหนักรู้ ได้เข้าใจ girl, aren't you the one who tried to spike Top Tap's drink in Mama Go-Go? No, you ขึ้น did. กับตัวเราเอง Yeah. I need to read that monologue again. We just focused on how she sabotaged Top Tap. นี่เป็นการเดินกลับบ้านครั้งแรกของเราเลยนะเหมือนกันนะเนี่ยก็พอมีเพื่อนเดินก็เดินได้ไกลเหมือนกัน This is fun. This is pedestrian. I love เดิน it. มาด้วยกันอีกนะ โอเค So this is what other people do? เดี๋ยวเราขอตัวเข้าบ้านก่อนนะกวิกับดีๆนะ Oh, at least your tote bag is in a strategical position. นี่ฟุกมือกีตาร์ให้ร้านเหล้า Ah, จำมันได้ใช่ป่ะกวิ I remember him. yo, Daisy does. Yes, you do. You remember that? คือวันที่มึงไปคัดเลือกตัวแทนน่ะไอ้ฟุกมันช่วยงานอยู่หลังเวทีเว้ย แล้วมันได้ยินมึงร้องเพลง มันเลยอยากจะขอเพลงมึงไปทำทำนองต่อ ฮะ เพลงกูเนี่ยนะ ดิวะ คือกูเนี่ยอยากทำเพลงใหม่มานานแล้วเว้ย แต่กูคิดยังไงก็คิดไม่ออก แต่พอกูฟังเพลงเท่านั้นแหละ กูปิ๊งเลย ใช่เลย ชัดเลย อีกอย่างหนึ่งเสียงมึงก็โอเคนะเว้ย กูเลยอยากจะลองชวนมึงเนี่ยมาร้องเพลงให้วงกู And of course, DC would remember him because he has a tattoo. เพลงมึงก็โอเค เสียงมึงก็ดี ไหนมึงลองโดดิ Give me do. Do. Oh, do. โด ชัดเลย นี่แหละ เสียงมึงดีมากและอย่างที่สำคัญที่สุดเลยเบ้าหน้ามึง หน้าคิ้วบอยขนาดนี้ สาวๆกรี๊ดชัวร์หนุ่มๆก็กรี๊ดเผลอๆกูก็กรี๊ดเชื่อดิ What? มึงว่ามันจะโอเคป่ะวะ What do you mean? Of course it's okay. กูไม่ค่อยแน่ใจว่ะ I can hear y'all. I'm like right across the table. ลองดูก็ได้ สุดยอด This was not in my predictions for this show, but I feel like playing an instrument is part of GMMTV's BL manifesto. Singing. It's always singing. It's just.
Take my hand. Come. เดี๋ยว He's not even saying. Why เครี would ยดปะ play? เนี่ย Another tattoo. ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเล่นกัน I'll give you one. I don't know the lyrics. I don't wanna hold it back. This passion inside can't run from myself. Okay. From someone so boring and lifeless. What? This. Are we starting off a song like this? Yeah, he's like, you saved me. Just saying? Oh, are you thinking about Hussein and not Pear? Is this in your brain? Him sleeping on your couch? Like him taking off your shoes? Him paying for your games? And being half naked in the thing. And rubbing your head? touching your head. Yep. The head on your head. Shoulders. How's the head on your shoulders? And the shoulders, toes, knees and toes. What was that flashback? Was that like a real flashback from your brain? This is after the little high school intro thing. นายชื่อบทกวีปะเราปีแสง Sure. เฮ้ยวันนี้รุ่นพี่เขาจับกลุ่มกันไปรับไปส่งอะไปเปล่า ไม่อ่ะหออยู่ใกล้ เฮ้ยเย็นนี้เพื่อนไปกินข้าวกันอะไปเปล่า ไม่อ่ะ That's when he liked him, way back when he sang the first time. Girl, you are the oldest looking high school student I've ever seen. ที่สุดเรื่องก็มาถึงจุดนี้แล้วแหละอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าผมกับปีแสงจะเป็นยังไงกันต่อ ทำไมถึงชอบคนอย่างกูอ่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ What? What the fuck? Where are you feel? What? I think that was a drunk kiss though. Like he has good feelings towards Pisang, but he's not aware of them at all. I think it's also like Max was saying, because Max is like the only smart one. No, I'm just kidding. Because he was saying like one of the things in which Khalid was doing was trying to give the people space to be themselves or whatever. But he wasn't doing the work about changing and meeting them and allowing them in. You know, he still was like keeping them afar. But when he started doing the work and like take down those walls, kind of like what he was doing with his dad, but he was still keeping them afar. And he was doing that majorly with Pasang. And even with a pair, he started doing that, in which he started getting vulnerable with the singing and things like that. Trying to get a student representative and trying to delve in to see what his talent was. He has to open up. He has to change. So he began that journey of change for him. Pasang is doing his own little journey about finding out like his sexuality, but then also I think coming from that will also be he as and his social economic class, that there's a lot of things that he wasn't able to do because of privilege, because of that, because he has to do certain things to keep that privilege. I think it's the start of a journey for both of them. Yeah, assuming that there's a lot of pressure for Pisang because of his circumstances, class-wise, or whatever his background is, you know, a masc-presenting person who plays basketball, he's popular,
who has the attention of the ladies. And then him coming to the realization he's queer. I guess there's pressures that he faces that are suggested or maybe a bit more palpable to an audience that can relate to that. His story makes sense. Like, I get what he must be struggling with, and so like, you know, Max is there to kind of give him a dose of reality, and Max is so far just being like a good friend. Like, there's nothing that's going on for Max besides being a person who gives the advice, and I mean, I would want more for him. But the advice that he gave, I think that was pertinent for this episode, was kindness in all sorts of forms, in terms of like to others and to yourself. And it's weird that I don't really see Kawi's internal feelings, even though he's the main character, as clear as I do maybe everybody else, because Kawi started off wanting to improve himself for Pear. So he's like, okay, I'll go to be the student council or apply for that, which brings him to the journey of resurfacing his singer-songwriter capabilities. It feels like he wrote that song for Pear. Like, the lyrics seem to be for her. But towards the end, it seems like he's singing them for Pisang. So I just wonder, like, where in his mind his self-awareness is for like what he's feeling, because, you know, he was like, I can't accept your feelings, Pisang. He obviously was excited to see Pisang because I think he discovered that, okay, it feels good for people to be nice to me and my singing, so the least I can do is be nice to someone who has a crush on me instead of pushing them away, and at least hear them out. So yeah, I think there are some like good moments of growth in this episode, but I don't know, I still don't like Kawi. I don't know why. The one thing I was thinking about the song, it was less about Pear, but more about himself. Because it was like, I think it was, he was boring, he was unoriginal and stuff like that. There's all these negative qualities, but he has this smile and things. And so I almost took it as him saying, this is how I see myself on the outside and how people can see me from the outside, about being all these negative things. But here I am really on the inside. I want to smile. I want to do all this, that kind of stuff. Also, the Regina George character, having a little bit of growth, and him and the Mean Girls are like sending Kawi like, oh, you could do it, text. And them. Oh, true. I didn't even notice that. Yeah. Right. Because at first they were going to be there and they were making fun of him. But because Pear's friend, look, everybody, yes, it wouldn't be nice in doing that. And he gets that growth from her, though I think she can still do better. She can still do better. She can do better. But that makes sense, so, yeah. Like the idea of kindness being paid forward and starting that chain. And like, yeah. I think it's a good message, you know, like it doesn't take much effort to promote it and to share it, and so other people might start doing it. So that's nice. Good for her for starting that chain. She's the bigger person. And he was like, just kind of snarky. I'm like, your book is bad, though. Yes, you need some encouragement. She did give him encouragement. However, I feel the whole time he's been seeking it, except he's been seeking it from Pear, because he keeps asking her, did she read it? Yeah, but it feels like he's a bit more into Pear. Like, that's the thing I'm getting. I feel like he's... I do get that too. Yeah. I do get that too. Even though Pear's not giving him the time of day, she did. And I think that did something for him. And I think that's going to be the side couple. I don't care about them. I want Max to have a relationship. I think it's good that we saw Pisang confess in this episode. I'm just trying to put together what the catalyst it was, like the things that
pushed him to confess now than 10 years in the future. And maybe that is the butterfly effect of Kawi's change in influence. He was drunk, he was saying, take action, bro. Like, you should tell her parent now and not do it later on. And that's also like, you know what, to start living for myself. Because when he was talking about that, when he said, yeah, I don't like her, but also there's somebody else I have my eye on. Those are like historically been tied together. And when you decouple one and the whole pair relationship, that he was going to go for Kawi either way. I don't know if Kawi stopped Max from going overseas, or if Max is still going overseas. But if Max stayed because of Kawi, then Max is also there to give Pisang advice. So it's like another thing that happened through Kawi's actions that helped Pisang come out earlier. Also, going back to Pisang coming out, it's not the whole mass versus femme argument. It's the argument of him realizing that he's queer and then going to a gay bar and not seeing anyone like him, and then questioning, do I even belong here because I don't see anyone like me? And I think with him seeing Max there, he saw someone like him. Not even. Max is nothing like him. They're both like in the university and stuff like that. There were a lot of, and I love this about the queer community, there were a lot of different identities and things like that, but Max was still the closest to his. But I find that, I don't know, I mean, like, it's good that they included, you know, people who express themselves in very queer ways, but then they just end up being background scenery, like, in the end. Well, no, you recognize her as the girl who... I mean, she was in Mama Gogo, but she had that raw, and now she's background scenery in here, just being a representative of queer freedom. It's just, Yes, you go from poisoning Top Tap to queer freedom. That's the way it goes. That is... Top Tap is in the way of queer freedom. They're trying to, you know, obviously represent queer people and include them in the show, on the screen, and be visible and proud. It just feels cheap. Like, it feels cheap to bring in these queer assortment of background characters, put them there, and then, you know, be like, queerness, to not have any of them have a bigger role. Like, I know Max is meant to be that person, but I mean, it happens in a few shows where you have I don't know if I would call them the fringe queers, but like, or femme, and they're used as plot devices, or in Max's case, the mentor or person that listens, and it's just my thing. Like, I want to see them have more storyline or more focus. Yeah, but then we also have to realize, like, how much can they get away with? Like, heaps more. Did Secret Crush on You not open any doors? Like, whatever. Thanks everyone for watching Be My Favorite episode 5. Let us know your thoughts, and we'll see you again for episode 6. Thanks for watching. Break a leg. Bye. See you later. Break a leg.